bubagra dagimani tongo tipra sorok birmano kolai tongkhangke tipra sorok bialo kolai tongkhangke tipra sorok jungjalo kolai tongkhangke tipra mothani adongrok nasigi simita tongdi je mansak borongno chubadi hinai bubagrani odagi mungbaino salbrumbrumno lukurokno chubai tongo Wakinogor Burjungnogor MDC achuk thaini MDC borom gonang Runiel Debbarma khoroksa lukurokni chongjak adong ongoi lukurokni budbai keplai ongoi MDC ongoi lukurokni bagai khlaitei tongo a khlaitei nongkha lukurokno chubanani lukurok birmano klai tongphru lukurok jingjalo klai tongphru borongni gana bachanani omhaikeno uramno MDC Runiel Debbarma lukurokno chubamani lukurokni jingjalni jorao gana bachaimani koktoma kasai phaima hai tangsalobo Wakinogor Burjungnogor MDC achuk thaini kaibri kamio thangai Khungbrwi nukhungo chubamungni yak phologoi rikha MDC Runiel Debbarma Wakinogor Burjungnogor MDC amchei bising khobjaknai khampar kami gongaleng somburam tai lephunga kamio thangai kaibri nukhuni lukurokno je mansak chubamungni yak phologoi rikha a kaibri nukhungni bisingo takuk Sopon Debbarma takuk Sukray Debbarma tai takuk Ronjit Debbarma nei nukhungno 13 din khaina bagai je mansak rangpuisa reui chubamani mangpli kasai phaikha chini koktomao samung tangi chajanai takuk Sopon Debbarma takuk Sukray Debbarma tai takuk Ronjit Debbarma nukhungo borok thimani bagai 13 din khainani belai no jingjalo klai tongkha chugya angmabai a koktomana manino borom gonang MDC takuk Runiel Debbarma a kaitham nukhungno 13 din khaina bagai chubamungni yak phologoi rikha abono karibo ringrem chisau pori tongnai khoroksa tiprasa srwngnai cancer hai bemar sitrabai manjagi tongmani koktoma bini nukhungo belai chugjai angmabai sak naijagi mainangi tongmani koktomana manai tangsalo a rung srwngnani nogo thangai chubamungni yak phologoi rikha MDC Runiel Debbarma Phainai salo MDC hapangni phasingtei bono saknaina bagai je mansak chubanani kok borikha MDC Runiel Debbarma yang kaibri kamio thangai kaibri nukhungno chubamani yagolo koktoma thumnairokno sana thangtini MDC Runiel Debbarma saka lukurok bai chongjak khoroksa MDC ngai lukurokni budbai keplai ngai lukurokni jingjalni ganao tongna nango abogino bini MDC achuk thayo lukurok birman mangkhangke lukurok jingjal ungi tongmani koktoma mankhe bo thangi je mansak chubao phainai salobo omhaikeno Wakinogor Burjungnogor MDC achuk thai bisingo khobjak juda juda kamini lukurok birmano tongkhe bialo tongkhangke je mansak chubana hinibo kogrikha koktoma thumnai bisingtei chini koktoma thumnai Rahul Debbarmani rohorjak koktoma express Tipramo thaningai bubagrani ngai thanai chongmario je sino Burjungnogor Wakinogor keplai khairo homani simi tausu jora lukuni kahamni bagi luku chubasu tabuk jora khaitongo bwskang salobo khaithangnai borokni je problem ungpru borokni jemon sori haimyang thang bongni haimya somoy apru kaise family member jokhon kuno mungsasuk bemar haimyang pru o family ningka apru sobse haimya somoy choliu o haimya somoy pru ang ani ngai nijini ngai o area ni জনগণ bai chongjak kaisa elected member MDC ngai ang jesak ungsak ani sakbai thang ang chubasu khayo kthei handi 13 din khaina handi tai jekunu bongni ruk sugni chubasu ni bagi tini ni sai salo sing tini phungni simi nokhormani taubai total 4ta family no sing chubasu khaika 3ta shraddho khaina bagi 13 din khaina bagi chubasu khaika te masa angke chrai omo cancer bimar manjak bini bo class 11 pori tongo Bogon Chaudhary MDC village ni khub garib family ni bionobo sing doctor naijangna bagai jesak ungsak ani pocket ni rang bono rekha doctor naijangna bagai tei bwskang salo bini further treatment ni bagai ADC hapangna hoite bono document din saka sing ADC hapangna hoite jesak mansak sing bono chubasu khaine tini haine hai tabuk ojora lefunga kamio sini takuk Sopon Debbarma bini babu thithamani koidin sigang tini khana 13 din on bagi chubasu khaigya tai thaisingo taisa 13 din khaine bagino somburam ADC village obo haikino takuk samukam bin bungke somburam
Sombra medicine blessing. Sukurai. No sukurai takuk sukurai no sung chuba sukai ka buka. Hai omni sekang kaisa 13 din lai pe ke apu 13 din family angai sung takuk Ronjit Debbarma bin bhik thithangmani bo khub gri poribarni bini family chukjagi ang tomani bono sung thang chuba sukai ka buka. Hai kena tine total 4 families na sung chuba sukai ka an sabai thang omno sanamu sunga je chongmari paifruni simi chuba sukai tong ang anio edc anio bujongna wakina ora tai bujongna wakina ora simia alda je constituency bo je sakang sak ang YTF president ngai je sang mansak chuba sukai tong te buskang salobo ang khaithanai